Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Yián to soóya báiyain. Tinnán video yián nidiya, ekkán uttú Tarik Ziyar, hailló ekkán baiththá goríyore lamail aijja, yián ódode e part or hotá ar yián ekká lamba mikká. Uánor mazé media ókkole thaniyére, íbattú, Tarik Ziyattú thaniyére hotá hári loi félaiye, yiánor mazé fura Tarik Ziya ziín hoiyé iín eriya. Só báiyain, nizor gánor mazé añára Rohingya ókkole kissú hotá hoiyé Mog bagi aijjó foijjonto hoilla zulum gorédde. Yar foró hoitó mone hoódde báiyain, añára nize bála no. Main hotá óilde, Tarik Ziyar gán hoibár agottu añára nize bála no. Báiyere báiyere mariyére añára hoddúr tanni diyan. Aziya Mog bagiye zendilla unity óiyere ham goríyere duniyai, fura duniyai, Bangladec óite fura duniyai Mog bagir fisali foijje. Añára zodi bála ói faittám, añárar leader bála óito, añárar fisali foitto, añára Rohingya uggúa, Rohingya uggúa morot fuain hoiyére aijja añáráre sabac diyére, añárar gán añáráre alok gorí dito. Te lekin añára bála no. Aijja Tarik Ziya uggúa decór president or fua. E bagor gin nozor 2012 loti onora zetará social media kélor. Eéngorí Rohingyare mariyére aijja hom mazé jel golai diyé de, dú manúic mari félai de. Eé? Honodin nam dóijje né Rohingya hoiyére. Aziya hali aiyé aiyére zin message lamar deikkó né? Ó zode ki hoódde nizor decór leader, nizor decór hotá hoódde. Age nizor dec. Nizor dec baso, nizor manúic baso. Kiyólla? Onora zetará Bangladecór hóbor hóbori só, zonogone ki hoódde fúnile, BNP sorkar age háiyere decóre luthi zibá Mamun netar fúañijja accíl, Dhakar mazé hoówan building accíl de, mane áte no goríyere dará di gutáiyere goijjé diri, Mamun net di gorái diri. Te Awami Lig sorkare itar bái Kuka hoóde itare baijjaire duniyaittú furai di félaiye, itare RBI loi théli théli adalotot tulle eddur foijjonto goijjíl. Laste bon sain loire decóttu baire, decór baire duñrai diye. Ki hoiyé buijjó né? Toi foila ebbar háiyere luthi hái giyói, ya abar háibolla buli ói boi táikke de. En hoó zonogone. Daktor Yunus sáb óite fare, uggúa Allar hukum, uggúa Nobel suf aiyé de, dile ma rahamot diyére, hedayet diyére óite fare, añárar ekkán mamala hól goitto sar, zeddur óibou. Yián ó mazé aiyére Tarik Ziyaye ki hoódde direct, tottobador sorkar hoóde ibá, ya ei sorkar ibá zonogonor búlle aiccé no, ziín ham gorér, ziín racin di feçaibó, ziín Rohingyare wafes di feçaibó hoór iín, Daktor Yunusor ham no iín, zonogonor ham, zonogone bút diyére banaibó de ítarar ham. Ítara kómota táile ítara goríbo hoódde. Eé? BNP sorkaror amolor mazé 91 mazé zetará refugee óiye ítara hoódde fúnidde but zuta loi uñri uñri decót duñrai diyé de. Yárfore RSU ye zedún ham goijjíl, zeddur gorí faijjé ri, zedún RSUr thérak thérak átiyar ókkol hái felaiyé, BNPr amolot háiye deri báiyain. Ótolla hoódde nizor gín nize zodi nogorí añára, nizor báiye báiye zodi mariyér, mariyér tobá gorí dito sailé, kessú gorí nofaijjum, duniyai dur dur sai sai lati, añára illa hát táikkiyum diya. Ki buijjó né báiyain? Haliyar Burá Siddor fárar mazé ziyán mamala óiye, kessú ARSAr fuain inde kemottu zadde. Ede, Burá Siddor fárar zaiyére táikke, unti fárar zaiyére tará zaga zaga fuain asé hísabe banai loibálla aiccí. Mog bagir dalal hodún fura Mondu Bosti mazé banai hodún no diya, Mog bagir dalal Rohingyar bútore dalal ókkole hóbor diye Mog bagire illa ede ARSAr fuain aiccí. Aiyére maramari, dóradóri, hondilla zaigi faijje buli hoór, foóñsi faijje zaga mote. Toi edin ducmonittú, 2016 óite 2017 foijjonto ARSAr felain ar dilla accíl. Kiyé manúic accíl, hána lona loi zeddur cánti faiyé eri. Yárfore 2017 mazé manúic zetót aigiyói, tarár hondilla muckilatot. Yárfore zero pointor mazé zero point accíl, zero pointottú tará zeddur ham gorí faijje onora deikkó. Ekkán unduror hol bani no fare, sudda hái tuni aijja 40-50 bosór. Keén cúndor gorí ham gorédde e zagar mazé. Ei ze ARSA ye eén gorédde, zero pointottú aiyé eén gorédde hoi, ei Abdur Iccá uçiyére firingot fal de, fal di di, ei Rohingya koumoré hoddúr liyai ainné de. Eé? Ei din ducmoni gorí 4-5 házar fuain jiyólot asé ehón ARSAr fuain. Uggúa fua duk faile, Bangladecót tela duk faile, ítare lok faile baijja mari félar. Eé? Uggúa fua óre Arkanor bútore Mogol loi lorai goríbolla giyé, Mog Borma loi lorai goríbolla giyé, eçé beçi fuaindóre mari mari keén goijjé de. Eé? Bái uggúa Arkanor bútore ar uggúare eçé faile jiyól golai diyé. Burá bafmaré, añár fúdur góror hotá hoiddé. Añár burá bafmaré zedin beizzoti goijjé, añár báiyore lok no fa, bái ar uggúare dóri jiyól golai diyé. Hodin muckilatottú. Yárfore hóde ARSA ye ki goijjé hóde muúmikká ká no zar. Eé? Ó báiyain, toi nizolla zodi nize kessú no goillé, górot de asé báiyain, górot de ítaralla cúkuriya. Buzí soó goi ela. Nizor decór uggúa, nizor decólla, nizor Tarik Ziyai ki hoódde, aziya soó, añár Mog bagi aijja foijjonto Arkanor mazé asé de musolmanore keéngorí eçé añára Ruáingga hotá hoiyé, nizor gánor mazé fúni só báiyain. Añára nizeré nize bála ói no faillé, endilla zindigi bór lati murti hátta foribó diya. Ki goijjum, añárar nosib hóraf. Añárar baár mulukot zetará nationality dóijje, tará hoódde ki, eçe kiyólla, eçe nazu niyamot. Aijja nazu niyamot raikké né, añára así de decót só aijja. Rasta rasta hañder manúic. Ki buijjó né? Endilla añárar lati guca, añárattú zindigi bór endilla, añárar lidar hóraf óne, añárattú endilla hátta foribó. No dehón né, eçe Amerikar mazé mosóitor tiañ foijjonto háiyore keén gorédde. Háram halal foriso asé né, háram háite háite mosóitor tiañ foijjonto háiyore keén gorér, hór no fúnor. Añárar mozulumor loi zetót besa kina gorér, Allah mozulumor bodola loibálla, zará añárar besa kina gorér, ítarar matár uore zalem badcá musollot gorí diyé. Zehétu añára aiccí ói giyói, bíça sára ói giyói, maa baf sára ói giyói, añárattú kintu hotá hoité ekku báfa foribó. Yían olla barbar hoiddé, kintu dilor bútore asé, ziyán asé, yían de bútore asé. Bair no gora foredde re, bair goillé holomor motá loi romuk somot loi goró. Kiyá? Añárar kessú báiyain hostor mazé asé. Fizarar bútore asé. Battar suannán, moina fakinnán, cérer suannán bútore rakí, hostor mazé asé de hísafe, íinoré issue banai, kessú galagaliré omuk somukore issue banai. Otoso un dalala honó un musolmanoré fosóndo gorá noó, jehádoré fosóndo gorí noó. Íinoré issue banaiyóre ú fizarat asé de, uñijjar bútore asé de manúiccúnoré ki goré? Hostor de, étolla añára yíanolla mana gorír. Zetót besa kina gorér, Allaye zalem badcá musollot gorí diya. Tomacá saiba diya. Añára zetót góssar ói giyói, añáráre zetót barbar, barbar, ekbar, duibar, tinbar, 94, 78, 17, 16, 21, 22, 24, 25or mazé añáráre zetót futul kélar añáráre loiyóre, sóon hoddá kélar gura gura fuaindóre meçi loiyóre banaiyóre sóon hoddá kéla de endilla zetót kélar, Allah hoódde tuáñra ítaralloi engorí kélabi né, faribí de ham ká no gorór. Tuáñrare de faribó de endilla asé, ettefak óiyoré zodi musolmanor fokke, imandaror fokke óile, fokke ham goillé, kamiyab goríyum de yían de tuáñrare hoói di, tuáñra zetót unoré mozulum unoré loiyóre zetót futul kélar, tuáñrar uore futul kéla añí foida gorí di félaiyum, tuáñra cánti de gún zai no faribí. Toi cánti de gún zai no faribálla zalem ókkol musollot gorí diyé ba. Tomacá saiba de háliya. Na ummaid no óiban, Allar hañsé ruju ettefak ón goi, eddúrot mara sára, mora sára ham no óibo. Incálla dec faiyum añára. Hoóñtte faiyum? Añárar murubbiye deikkó né? Hátot kora, théngot beri. Islamor hotá, Rohingyar hotáre no buli, Arkanor hotáre no buli. Kintu añára aiyaci kúcit fori duhanor siçot boi AC rumot táki, añára kintu Arkanoré hoólai félaiyí. Fáñcir mongso, dhanda beri, átot hora di, Rohingya musolmanor hotá no buli, AC rumottú aiyóre Arkanoré no buli. Ibar muke ki hoór, háñci buke ki hoór? Arkan faiba incálla. Faite ki gorá foribó? Añárattú ín gorá foribó deri. Añárattú faite ki gorá foribó? Rohingya kemfor mazé boi boiyóre duandari gorí, Mog bagiré malamal foóñsaibálla dalali gorí gorí dec faiyum de? Eé? Noó. Mog bagir loi kén aijjó bondutto, Mog bagiré kén aijjó malamal basa, Mog bagir lebari kén añára gorá. Aijjó kén kemfottú solor bosta de telor bosta añára. Ó zalem ól. Yíanor mazé borkot nái, yíanor mazé Allar laánot asé de, zedún tábbe Arkanor zobinot Mondu Mosidor asé de uñththí. Uggúa tábbere honó sórkare thík moto táito no de. Laming hoó, Zahadulla hoó, Mondur folana hoó, dosana hoó, Inussa hoó, zedún tábbe uththíl, uñ beggúnore de suñe pawar di musolmanore dóngco goráiye, musolmanor só-sompotti hái felaiyé, dhakki naiye, omuk somuk goijjé, kintu kúnore táito no de, óde óde. Óde óde Mog kúne hókumot gorédde, únor loi bóle milito. Are beyakkol, háire beyakkol, hálle milito. Tetoi gasor mazé ki afel dóribo niki, angur dóribo niki, miçá boroi dóribo niki? Tetoi no un, un no hókumot goijjé de. Gorur fañcamu sarang, danor tang, solor fañcamu, folanar fañcamu, bollic, ratakurar sanda, soli sanda, folanar sanda, dosana sanda, ín loile de forai giyé niki? Há? Ódor rai kamar há, iya fúnoidde dinna, goto roibar din. Guñça kemfottú basiyóre, Ukata hodunore ki goijjé? Deikké bóle Ukata Bormát dhoóñr maincé di goijjé de, maincóre cocón goijjé de, rokto háiye de, lou háiye de, Ukata ókkolore bóle dheikké. Tui Ukata ókkole mocora dile ki dibo? Maincór lou háiballa, rokto háiballa, cocón goríballa mocora dibo de eri. Yát se bála mocora ki dibo ar úne? Úne to yát bála mocora no zane. Etollá añáráttu ettefakor dorhar asé, ekeboddó óibar dorhar asé, Kuran bukot loibar dorhar asé, Allar biccác, Allar uore biccác rakí ham goríbar dorhar asé, Allah añáráre modot goríbo de. Ar noóile Allar laánot añárar uore óibo. Etolla añára sai táki, aigiyói ibá somosya. Sabadan Allah baade honíkka goríbar nái. Ei Allar uzu ruju ó.